sve bi kraljevne ovog planeta žudile za pozivom na bal. Svaka Petra, Marija i Ana brodom ili kočijom bi došle kada preplivale samo da se nađu na tom balu. Djevojke bi čak i buzale, priča se da sigurno večeras će naš kraljević izabrat svoju kraljevnu. Oprostite, oprostite, vi su ste? Da, komorniče. Počinje gužva. Dobro, počni predstavljanje. I komorniče, Da? bez pogrešaka, neka bude savršeno. Ne, da, ne, gospo, bit će savršeno. Obećaj da ćeš reći koja je, čim stigne. Bez brige, značeš. Vjeruj mi, značeš. Što? Dolazi. Što to? Zamisao! Sjajna, velika, fantastična, golema, izvrsna ideja! A velika je. Imam je! Voda curi u tamnicu. Znači, postoji rupa. Dakle, naći ćemo je, povećati i prrrr! Slobodna je! Zaboravljaš dvije stvari. Veličanstvo ima pravo. Bez brige! Ali trebamo izviđača. Luci, tko će skočiti u jarak? Treba dobro plivati. To svakako. Mora biti i malen. Siđu sam nevidljiv. I zelen. Zbog kamuflaže. Točno. Mali, plivač, zelen. Bože, govoriš o meni. Ni govora. Ne može, ne čujem. Ne može, ne čujem. Ne može, ne čujem. Ne može, ne čujem. Hvala. Znam da ne volite izbor ljepotice, no nisam mogla odoljeti. Jednostavno nisam mogla odoljeti, cure. 1 i 2 i 3. Čarobni sjaj i taj vrhunski rod. Prekrasne kraljevne, Djevojke, ljubke i slobodne sve. Dolaze ljudi svi uzvišeni, svaka se može kralju svidjeti. uspjeh će sve. Sve su ljepotice, svaka je od njih predivna. One imaju svoje pluseve, imaju sjaj i nemaju minuse. Pogledajte! Prekrasne kraljevne. Ova princeza je iz Colchestera, koji je zemlja pulovera. Igra kroket, svira i sama si odjeću bira. Antonija ne ide putem manjeg otpora. Preljepa je, o tom nema zbora. Grizelda, sušta je dobrota. Ostale pred njom čista su sramota. Gospođica Brunhilda iz Stuttgarta dolazi, od svih najbolje na konju se snalazi. Prekrasne kraljevne. Ovo je prilika ta, kad nasljednik trona ženu bira. Ovo možda je dan kad će princ reći van. Gdje si ti bila do sad? Prekrasne djevojke sve. Prekrasne kraljevne. Sve su ponos svoga roda, svaka prava prilika.